Avant de connaître vraiment la petite nation, avant de la choisir une nuit de septembre, avant d'y vivre de façon permanente depuis plus de 40 ans maintenant, j'ai d'abord aimé une plage, du sable blond, doux et chaud, dans lequel j'enfouissais mes pieds sans crainte d'y trouver une roche. Une plage qui s'étend dans toute la baie, jusqu'à l'eau invitante. Une plage qui m'a appris les écrevisses, les grenouilles et les couleuvres, dont je n'ai pas eu peur, puisqu'elles m'ont initié à cette nature, que mon cœur d'enfant de 6 ans aimait déjà. Même la magnifique plage de Duhamel, si animée l'été et si paisible l'automne. Même la plage publique du lac Simon, ou celle du lac des Plages. Même les plages des îles isolées, découvertes au fil des promenades en canot, aucune n'a trouvé grâce à mes yeux. Je demeure fidèle à mon premier amour, la plage de mon oncle Roger et de ma tante Renée. Toujours belle, toujours sablonneuse et bien entretenue, toujours aussi invitante. Témoin des châteaux de sable et des trous où mon cousin cachait les couleuvres pour faire peur aux filles, elle a aussi connu les parties de fer des adultes et les feux de joie des estivants. Après la plage, j'ai découvert le lac. Avant d'apercevoir les eaux tumultueuses des chutes Logbo, avant d'admirer la rivière des Outaouais, au passé riche d'histoire, avant d'apprendre le nom des autres lacs, les petits, les cachés, les poissonneux, les mystérieux, j'ai d'abord nagé dans l'eau calme et brune de la baie de l'Ours au lac Simon. Sous le soleil chaud de juillet ou sous la pluie du mois d'août, je demeurais des heures dans l'eau, à jouer, nager, plonger du radeau de Matanda, à monter sur une chambre à air qui ne tenait qu'un été. Je l'ai traversée, cette baie, à la nage, en canot, en chaloupe, en ski aquatique, en ski de fond, en motoneige, de l'Achigan au brochet, des écrevisses au wawaron, jusqu'à la barbotte, à peine effleurée de mes pieds, parce que j'aimais pas tellement ça, la barbotte. J'ai tout aimé de ce lac généreux, de cette baie, apparemment exclusive aux 5 familles privilégiées du chemin Caron. Un chenal nous protégeait des pêcheurs aventurés du lac Barrière et du lac Simon. C'était avant le golfe Montpellier, c'était avant même l'électricité, c'était avant la vente de la ferme Caron, c'était avant les chemins verbalisés. C'était au temps où la neige rendait la route hasardeuse en hiver, au temps où l'eau boueuse s'infiltrait par les portières si on osait se risquer trop tôt au printemps. Nous étions en 1956. 3 heures de route à partir de Ville-Saint-Laurent. Ah, papa, quand est-ce qu'on arrive? Après Papineauville et Saint-André-Avelin, il fallait choisir entre les routes, toutes en gravier, de Ripon ou de Chénéville. Mais pendant 2 mois, l'été, c'était la vie de touriste. Ce fut aussi la vie de ferme, celle de la ferme Caron, qui nous nourrissait en lait, en œufs et à l'occasion en crème glacée, certains dimanches particulièrement chauds. C'est comme ça que je l'ai connue, ma petite nation.